Greater Tipraland channel no. Chini Delhi ni movement taklai belai no successful, kaham wngkha. Phiyaba tongma rogo kisa misa aro kisa osubida wngkha. Karon je mattress tongma rok kisa kisi rok manjakha. Khe abo twi rok sarwi kwlai, bahai khe abo siwi chini borok rok thunani kisa kisa kosto mankha. But overall, chini Delhi ni movement 100% ni 100% successful. And sudu chini o Delhi movement sudu Greater Tipraland sanmano simi khlaijakliya taklai, taklai chwng Delhi movement o kainwi kaitham no samung chwng khlaikha. Bises khai chini TISF, chwng CBSE board o thangwi malaikha, deputation rikha. Even aboni sathe sathe chini CAA ni je case, Bubagra je case rimani, aboni bo hearing wngna tongmani, but abo wngliya. Haiphano je chini movement no nugwi kwbangma chini Government of India ni officer rok chwngno loge rikha, chwngno tabuk kaham kheno borok sensitively borok chwngno response rina chengkha. So aboni bagwi ang sana muchungo chini Greater Tipraland movement this time obo kaham wngkha and successful wngkha.